Dezeñu BOQ ba ponte Kasnafar sei iha problema ho kompañia. Situasaun ne'e sai preokupasaun Ministériu Obras Públiku, tanba prosesu ne'e liu ona tinan ida seidauk finaliza. No tuir planu, prosesu tenderizasaun sei akontese iha tinan ne'e. Preokupasaun ne'e hato'o husi Ministru Obras Públiku Abel Pires ba jornalista Tersa ne'e iha Ministériu Obras Públiku Caicoli. Tuir Abel katak, mota Kasnafar, postu administrativu Laulara, munisípiu Aileu, tuir planu sei konstrui ponte ida ho modelu hanesan ponte Tono iha rejiaun administrativu Ambeno Oekusi. Maibé nia prosesu dezeñu agora sei iha hela problema ho kompañia ne'ebé halo dezeñu. Kompañia ne'ebé mak halo dezeñu. Kompañia ne'e timoroan. Kompañia timoroan servisu lentu, ba. Desde ke setembru tinan kotuk ne'e ami seidauk rezolve. Entaun balu ke ADM para atu bele hetan montante totál. Sin. Kustus total. Ha'u halo enkontru diretamente ho sira laruan. Em kada semana ne'e bele rezolve. I se rezolve ita bá ona halo tender. Ita la, ita 175%. Ita hakarak kompleta. Ita labele gasta ita-nia união la rezultadu ne'e labele. Nia dehan parte governu halo ona enkontru diretamente ho kompañia. Hein katak semana ne'e bele rezolve finalizasaun dezeñu BOQ. Tuir nia prosesu dezeñu kuandu konklui ona, foin hatene ninia montante orsamentu hira mak gasta. Madalena Horta, STL News.